Ewura Emeritus Apostle kwa Joseph Kantanka na tena yeye nim se wa bebre mu hade apodie mu nyansa pani mfidi bodwumadie mu okuni ni de yentimi enka enyini mfimu da ne de ye hwe ni mfidi dwuma eye ehye yahudo bi a wo ye betimi aboa ku adwuma. Emeritus Professor Apostle Dr. Engineer Kojosafo nipa baako bi a ohwese mpuntuo ebetimi aba oman bia mu enu nti ewo na hoodin mu ene nani suade hunu mu no ade bia obeye no obehwese eden fasode ebebre wo manfo yenim enema hodo a waje ewo man mu abode ne nsa aye mfidi hodo de eyade se waye mu bebre na nne de yehwe aka ho asem no eye afidi nwanwaso baako a wofre no nyansabo akwa no eduma di a edi ene sempempie no eya na kwefo no esu achese wadwuma na woye no eyadwumaden enu ti se koba se enu so ansan fa wa nkosi baabi a achese adwuma oye no amo wo mo enu nenam so ema anyansabo akwa Emeritus Apostle Dr. Engineer Kojosafo wono so wotimi eye sa nyansabo akwa no wotre na hye mu anasempo wotre ni ntaban mu na baabi a no baye ne wo bia no ahwese wodi ensuo ebetimi agusuo sebeboa ama etimi anyini from anase no baye no etimi anyini hie o mana so hwa wosanso eyeye hunabro empempie no se woka se wo ye abro ho adwuma ya na hadwen kakra efrise wo se wo hata na wututu wo hwane na wututu no kra no eno eyasem foforo wenam so Emeritus Apostle esan de foforo ba ye hunabro ya meka eho asem no so eyade se wo de abro no ene ne ho no nyina wo de begu sa afidie nwanwaso yi emu na ehwane abro no asan atutu abro na wi na ka ho no eno so wahwe apɛ baabi akora no kama eno so ebetimi abua ye pa Africa Ghana yo mapapa biwo Africa yo mapapa biwo Africa Ghana yo mapapa biwo Africa Africa Ghana yo mapapa biwo Africa yo mapapa biwo Africa Ghana yo mapapa biwo Africa Onyamia shome iwe shewo my Ghana Onyamia shome iwe shewo my Ghana Yasum ni penyina wafankame Kokodamo Timba ni bosite Nasu wenu mnyine chino mai gususi ya mpini Wenu mnyine chino Afrika gususi ya mpini Timumie mfodo Niemo obra papa Niefampeje wame Yataposu safwechi Niempeje wame Yenyifa udie Efra brofuisem Fiso nyamia shome iwe show my Ghana Wanyamia shome iwe show my Ghana Wanyamia shome iwe show my Ghana Wanyamia shome iwe show posu kwa Josafo Africa, technological Africa, bring it together, Africa. Africa, Africa, Kantanka, Africa, the sound of Africa, Africa, technological Africa, bring it together, Africa. Oh, so I'm on Semana Wanya dear, and Fidika Kaka say, Kantanka, Nyansa Buakwa. Ladies and gentlemen, the Akan name speaks for itself. Wisdom that helps all free of charge. Nyansa Buakwa, true to his name, a major device that works on the irrigation of our farms. Africans cannot project it. I prophecy on Monkoan, it's me. Almost the African to me, Nekrabashe. Quasi Brunis on Monkoan, it's me. Almost the African to me, Nekrabashe. And so they, Penny Bashe, and your mark, I see a Kantanka.
Now, as our speaker mentioned, the spraying wings cover 57 feet on both sides, 57 feet on both sides, with 19 feet foldable arm points. The wings are behind the reservoir at the rear of the truck compared to the previous model we saw here in 2022. Oh, Kantanka so I sorry now so the first book is here and my idea fair Oforiwaa emeritus Sienana na Inyakwa Osubrania oyi opebremo it is any uno self and by any wasro say wafom etimi epron and tabemu abebia obejinsuo na wo so wafefe said you be my befefe na no so akwa nanim no bonsema Kantanka I oye papa omre oye adepa edosobia mfie aduanan ni Afia